Nabagbagaan dagiti talo a menor de edad iti barangay Paayas, Burgos, Ilocos Norte. Kalpasan nga namin dati may pagarup a panang bakal ti maysa kadakwada ti sarming ti bakho. A nakaparking iti madama a mararamid a kalsada iti nadakamat a barangay. Ken may pagarup pay a kinargaan da tinarugit a danom iti tangke tinadakamat nga heavy equipment. Dagiti talo a menor de edad ket dua ti grade 7 ken maysa ti grade 8. Actually, sir, dagitoy is aramid ti minors. So, upon investigation, sir, is adda iti involved nga talong ubing, pero separate iti activity ti involvement dagiti ubing pertaining kadito nga bakho. Dito may isa, sir, is alleged nga isunay ti ng bakal, which is na buong disarming na, and dito duwa, sir, is also minor. Isuda iti ng karga iti danom DJ pagginanti gasolina detoy ko sir detoy bakho. So dagitoy we consider dagitoy nga minor sir car at risk da dagitoy kasi with the kailangan misra nga idig deep no apay nga naaramid da detoy. So too early to mention sir nga ibagami nga trip na lang when kaan talaga nga dapat aramidik detoy too early nga ibagami ti sir. So initially ti panagkita mi sir is adada problema dagito yung ubing. Okay po. So kami pa i-confirm sir no ana dayjay pero as we go on kadito investigation mi sir is maparuan mi to no ana talaga iti abilidad ken kapasidad dagito yung ubing nga nangaramid ket. Kalpasan ana paneknekan ti pulisya ti inaramid dagiti talo a menor de edad ket naimbitaran dagiti nagannakda ken ti akingkukwa ti nadadael a bakho iti mismo a Municipal Police Station Burgos tapno di kastaket nagsasaritaan da no kasano a mapatarimaan tinadadael nga heavy equipment. Dito nakin kargo ka dito heavy equipment sir is nangilay no anati mabalin nga kayat na ko mga papasama which in turn dagiti parents met dagiti minors tayo sir is they agree nga kaakibat DJ amudamet nga day kaakibat DJ responsibilidad da akas parent ngano anati maaramid nga madidigito anak da is addada nga isu iti mangi tandudo kumbaga kada gito yung wrongdoings digito anak na. So DJ nagpinalanda nga nagsasaritaan tatay sir is itry da nga patarimaan digito bakho naki pakpakaasi damit ka dito nakin kargo sir nga makisinnabat no manuman ti pagpatarimaan da sir is tumulong basit dito naging ugor which is nag-agree damit sir. When sir, kasi aside DJ na buong kwa sir, nga sarming na is ma-overhaul DJ makina dito yung mesa nga bakho sir, kasi kinargaan dito yung ubing dito, narugit nga danom. Inbaga ti guardian ti maysa kariti menor de edad, abinagbagaan na kalpasan ti naaramid ti kaanakan na, ken ditoy nga inbaga kano ti maysa menor de edad, kabayatan iti inda pa ng palutpot, ti may pagpabasol kariti menor de edad, ana pagtripandalaeng ti panangbakal ken panangkargada ti danom iti tangke ti bakho. Binagbaga milatan atap no handan tol ulitenan. Sa amudan no anatrik na ti mapan ije pulisen. No makita mi met no anati riknadan nga napan ijay. Amuda siguro ton. Ma'am, iti ingkay panikisal sarita kadakwada, aping nga naarami talaga ito yung ma'am? Lang ti imbagada mo, saragat, nagtripanda kasjay, ngay nobra. Dinawat ti pulisya kariti umili ti Burgos nga iwanan da nasaya at dagiti anak da tangamin ket sabsabalitan ti galad dagiti agtutubon iti karitoy agundaway. Ti kumaikid-kid daw mi kada tayo nga naganak is bantayan tayo basit dagitoy anak tayo apo taamo tayo meten sa bali ti ira ti ubing tatan ada dagiti ti panagkita tayo is handa maaramid pero ado ti contributory factors nga min apo nga mangiduron kadagitoy anak tayo nga agaramid ti kakasjay. So as parent responsibility tayo apo nga bantayan ken i-guide dagitoy anak tayo kapno dagitoy nga insidente is malapidan nga mapasamak in the succeeding days. So ulit apo kas mangibagbagi iti Burgos Municipal Police Station tumawdawat kami tinananay nga support tayo apo kapno mapatali na tayo nga tiili tayo is peaceful. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.